Kardo Nilimonjerong pipi piniberta arjuponita. Non malom APA Chelsea songatum vote kerek do disang sepin apor ahut denarong along tami vote kerek amaipi ke pamanpon. Normati constituency arlo denarong pathua klam along jangmi poni phai krep ho arni APA Chelsea songatum vote kerek amai kangnipon. Labang solong normati constituency lapen Hauroghat constituency atum chingrom si ke ongdong arat atum chetongdun. Labang so amai long APA Chelsea MP candidate Jai Kathar aphan karcho lapen kangthom karne ajai mexitami dengponlu. Jai Kathar mai long kaning jepon ki neli phan nang pahai pulo te hemprek aphan Delhi along ningje dun popusi mai long pangdak pon la swa mai long donner kep kep ahem tun atum APA Chelsea asong along chepa ok don si mai mesen pen pachun pon lo phuloni pen oronik di Kathar Karbi Anglong news kep a family ahem tun atum bi akin ong nei BJP pen la pen congress ASDC pen pinidak atum APA Chelsea long nang chepa ok dun det lo Omostik mana sok sir? Omostik ke thomodi hinivet. Oh hinivet. Normati la penke auraga. Ana ke jetong. Kamunit ke bang pan berde suri trok baga doji bodi. Suri trok ada je bang. Angte non ke bang je apor tu nang ni tum ko ana bhut pen si ke phai pon. Neli tum kachinia tengke la ke kaya ron ke di. Kaya ron pot. Kaya ke cepijok la pen inglong arat kacepe jog japan aron pinapot la inong arat tum anke nilitum special ban sinang pilap oke non BJP long bil ke long le pilon ya posya dak dodun bom tumata nil tu sinang piatu matidi siala ke tu mabang ong nei sitahala tum la kombak do jibon tu an parke lak pok ni tum long situ pokpo itu dia ada ke cengsi ko pia parman si lagi autonomous state kam claim ke ko la pen ke sikidul pangtang kam la pen ke la aron ka no an ilito birude CAA tango UCC la pen hala Assam Healing Act bupine ake no an ke ni tum kang tip etia phansi claim ko lage kelam ke neli ningje ingtung te det titil he di banganong pi yuno nang na la masini tum do clip titilo setanon na arju varet titiamat anke anong ke jo pugalilo hanang kopo nilitum ahudisi APA Chelsea pen ASDC kam claim rapet anang ko si chelang lo ningkan ke thom baga prang amat chelang det pen ama haladak ASDC long bang ke thom bag do amuni datum tuliram long hang BJP tum long dam pen poisa chuan verity amat halatum pen ajong nilitum APA Chelsea long do tum phanta pon det ti poisa ka chuhang dam apha lapujo anje APA Chelsea tum ke inglong rat phansi ka chak jap putang det le ke che tum party long pen poisa chuan thurong pulotan te lage nilitum de rem det poge mo phike rada tum nang je kroi dun de det po lama si nilitum ASDC long nilitum peju pen si odun nang koklo nilitum la si odun dia ko nilipen general secretary sarkiri rong par nilitum confidentially secretly si sondrokanto terang ke hai lapen ke Johnson bia ke hai alang litum general secretary lapen a president tum lo ASDC tum halatum long dam lo confidentially 16 kilo nilitum pulo nilitum claim rapet nangji pulo amat claim rapet do amat non ke nang litum amunik BJP tum long pensi tuliram long hang long pensi poisa chuwan thurong diti amat nilitum amunit tum hanta bang thombak atum phan pon po poisa nang chuhang rong diti hala ke cheng sigela ke klang dak ke arnisi Agosa ciklun kep arnier kom in International Indigenous Peoples Day puhedi hala suka observe ho abe la phiana poisa chohang amdet ti amat Johnson bia ke hai la pension ro kan to teranga ke hai tum nang thanun lo nilitum ke hukum si to plot lo poisa ka chahang dam
kecohang dam dia pat pujo BJP tum long pen poisa kecohang dam dia pat ni litung je hukum si thop plot lo kecohang dam ta me pulo athema hala BJP tuliram rong hang tum ta public poisa rat poisa si kachong hulok kente ame thang pocket poisa ka lidet ke pujo hala tum da kachong hulok kente la si hala so akachong hu poisa ke nang tum enam det tami pusipu amad la bangke kachong hu poisa si ilitum da ke endun pulote ilitum da kachong hu jiplang det pogadi hala CRPC long ke tok du receiver of stolen property pudo kachong hu abos tu kachong hu dun atum anke kachong hu thak le pujo la pote nitum ta kachong hu jiplang det po la sini litum ASDC pen cepahe lobom se dun long le de dun unedet se non apiana dun unedet lo la pen non nge tek long lo ASDC dum manta BJP dum si poisa pi dun si election pi thur dun pugadi ilitum inglong aso a vote nang pe thak dun je phan hala ke che dum phan ka pe hai je phan si alang litum phana pi thur dun pugeja non ta Nanti saya lah tidur sih lah ni. Lah arjana bang lah pot penaan lah pecah sih pan kikroy rat tami kimang hudo kok si BJP long spok don mati kapek so long spok don dokok pu lah so bang rong rat penaan cetan kimang hudum tu lah si so putak lah pilih tu. Arjan pena jok ke pilo ke BJP long cepak ok don dangi. Ni arjan nang lar pi phao pon ni ke chep tum phan rap dun rong pu chok hima. Ha chok che ke di ke che tum si kecil tu ni tum hotur lo ke, ni arjan nang lar pi phak pon ni hotur tum long dun rong pu ke chok ima, la ke chok che, la pen ni liga chinia teng ke arjan ke lar dia pot ke lar apot lok ke BJP long dun dek. Nilip constituency along autonomous state demand committee ASDC candidate Johnson Bay aphan kangthum karne amai ke pamanpo lakhain korpho nilip MSC constituency ke parlo choki hola marjong club along jangmi poni phaikhre pho arni autonomous state demand committee ASDC MP candidate Johnson Bay aphan nilip constituency along kangthum karne amai ke padupon Bangsa Mai Long Constituency President Maison Tisopensi Mai Charipon Bangsa Mai Long ex-EF Singnot Kro Sunil Tokbi SDCCC Lapen non-MP election along SDC Pen Kachipate Dunjia Bangpu ex-CM Karbi Anglong Autonomous Council Johnson Bay Lapen Penangan SDC Asong Apan Kekroy Aratatum Chetong Nunsi Mai Mesen Pen Pachunpon Choki Hola Pen Philip Tiso Karbi Anglong News Nangkedeng, pas nangkedeng, malam ni maksudnya lebar badlong, nang pilih kewang pen, non du kewang di labang soal election along, nang nilip constituency long pen, ke hai ponji pan ni cita. Ini cita dulu, cita dah kepilih kewang pen, osa pin ada masih mulai roin ada, asyik abut ke tongan dah lah, dah ke kami klaim tum bidar tum si, songa tum si cita. Nanti sir, non lah, ikut hut nanti tum lah, all Karbi Anglong matang te lah di masa long pen, nanti tum labang so election itu hai pan kuan sai kita pun. Karbi Anglong lo bang klaim ulu, Karbi Anglong pen citang lo pen penang Karbi Anglong masih long pos itu, ala di masa bang ke, ala ke, kadu dah cini lo ke tu, council election itu kongres itu turun, ala tum lah. Perang ini luar tu bangsa ferry ini, ala supaya jomat sila sa bangsa di masa bangsa klaim sih, asih, bangsa lo imolong deh malah. Nanti kita toy pen nanti lah, kalau biar kan kisi macam mana tu nanti election. Kadu erat kali tu ke cisombong, cisong kam pitu ni bangsa lah, kim yalang kailo, mana BJP kongres asan lah, cicak mak klaim kedet program kali, BJP kongres tu baca kathar tu bang ke lake cak cot po kam bang klaim kedet, tani tu bang ke cak cepin ben si klaim bom lo, klaim tang lah so non kedang bom kam bang si kam picun, dah ke isi ke hempret ke lo ni rai dulu lake hadak, mana baru ke ceria rona lulung si tok ang lo, lake Karbi Anglong, lapen di masa usia mentok ang kangjang, dak lah ini pensip
bisa hemprek social people alage tok angalam du muthe da kali da tu congress puno bjp puno ba join torong pita hola ta puno na tu che song pe me de hada mane poklana kam chuklem dam rong te posi Allah so hemprek long de sinon na rati thur thu paklo chi long lo prude loke mane hemprek long po ai silo loke ini bang da ka kisung non hospital da doctor do we non di civil hospital di fu mane hala bang ka civil pukalilo hala ka medical college hospital hadak si pina bemar sata mane pemuni refer po ha dimapur da hono gang da guwahati da la hai non ASDC yong si MLA la hai pute ba MP la hai pute council rayon ilang pusda ba council chirai det pute hala bangke itu ha guwahati as medical college hospital ang ton siglang una hospital selamunula dan nona bangke ani hangder mupedan ni pulo BJP no congress no hang song atuma teng ka sulina pot alang tuma mithanga fupen kam klem da karbi long si banglam karju penama si lahaya hormu ta chipi men ni tum yong si power lu pute ni tungkelang ton pemet nang tum non pi di kalau nang do se hadat pro tang te nang pi ki klem pon je phansi kama tha du lo lahaya lu ke empre hang po da luchar di me nili CM ke do hut hum truck ner kebra truck high school ME school provincialized ta kang lu hala so pipen congress nang kan kre ponon BJP da du thulelo school se provincialized li nili CM do hut ka pangcheng ta kang college amukha nikan ko ra polonon sida hala hai ta provincialized thekhi si lahai ke je song lahai pen ke je song ben cheng lok se dak akisung non punang itung ke dak itung risumar itung ke akapre dim si chongda da people dak government pen dak assam government no council government pen lahai war sai pi de polo si hala nili tum hut ke nili CM do hut ke bangta war sai pi posi along pre dim chongda im jokto Allah bangke ki klem ta kam lai Dehori Thewang PS along EPHLC mass joining program ke pamanpon Lakhain ko rock dor bagor hemisi constituency ke parlo Dehori Thewang PS along jangmi poni phai krep ho arni EPHLC mass joining program amai ke pamanpon Mai along mai chipa hem phupon lake Lakhain ko rock dor bagor hemisi constituency EPHLC me phu mondor sing independency mai charipon lo Labang solong alohiaman ben ka chetong dun bukajan ele sarmen teron chetong dun lapen rat aphan jumesen alam thanpon non MP kilik ahot ilitum ning ka che thinai abang phu John ingti ka thar aphan vote pira pahaira parliament along parjab dun lonang lapen Karbi Anglong arat akimang hemprek sitami kepalongji parliament along lamthi papaklang dun lonang lapen pachun lonang pusi than bachini pon Lapen labang solong BJP pen don pharo hini ahem ton atum COC APHLC asong along jepa ogdun lapen don ingorane arkep ahem ton atum ASDC Congress pen COC APHLC asong along jepa ogdun Dolamara pen dorsing togbi Karbi Anglong News Karbi Anglong ra don ke pini ni likedo lake lakhain ko truck ke parlo dor bagore continue silong non ni likedo lake people ma pradan te pini ladak mass joining la bangso program ki bielo si pini nang atum theklong la do ka be lake BJP pen chenglok ASDC pen chenglok la penon pada me kaprek rachare song pen me thang rachare song men COC pini APHLC lo ma che pok siwang tanglo las nang atum ka do we theklong las kopianing ke oi mate kopianing ke chet la tum ke bang ne la bang so pathak khok ka chini ye phani tum alang tum phala thesi theni tum ka pona la selang tum ke BJP pen si ke bang lo tang te lang tum ko pianing duk tong BJP long chi open puthot APHLC long bang ne la bang so lam pathak ta aprang sin ale me je thani khan nilimen ye dhorom sing teron nang le ko pia posi nang le BJP long pen chi open nang le pini APHLC long chi pokong tang PSLC long ke chpok dun ke ne aprang ke BJP long no ke non ke PSLC long chpok dun lai mithang that Karbi aphan si data perman ning ke long ji aphan ning ke bang ning ke bang
là si pineng gang ge nai join dun pe melo ining ichi the ben si tadi kon dan nang lagi pipen sih ke bang lo Nili BJP pensi ba. BJP pen Kala. pos nang li BJP chu pu nang li dan PHL sih BJP ruling sector pra ke chok che som dok ka ma nili. Habu pen ribut linon ni tum si song hong pe salong pen ke doinong pe salong pen ke ni tum si ke jap kon thule. Ala hai ning dok de pen mas ni tum ku wang. Opi personal li ning ke BJP pan opi ke chok che ke jar Ne ra rong rup ba jikunu siname kasolai chok se da join ni pen hai do ulo pra je than u te do lang he se tamela an si than ben pa ju ni ko. ada putot laju pon tu senang ele tum putot suar lo tum tame do pasi suar lo tum phat tame le tum arju pon senang ala tum ame khang sumar siri bu pen sla dak na che tong dun nang li ke BJP pen ma pe na BJP pen nang li mek khang oso phan nang li siri bu pen nang li BJP phan nang li ning dok de pen ke bang e PHL sing nang li ke bang ko pen ning dok de lo nang li dok de tim hang ge pin ni lo tum ma phan nang ke jak pen thang na ta ni tum ke long le pen na jok sin ni tum e pin ni la person sara long na ching hon pen na jok tum sara long to phan nang ke chak son an me pa pleng pa pleng nang li ke bang ke BJP pen sih ke bang BJP long ko pen ning ke oya ning du ka chi ke dos nang li ka cheri pen nam e PHL sing long ke bang ni ge wan pen ni du ke ni tum ma ru na doi a phoman tha ni tum jama lab lo same pon pen la asi ni oi ge ni le tum ke bang nang kok la Tante nang tong nang la tum la dak ke bang ma pate ko pre ka ke mang senang tu la PHL sing long chi pokon tu hem pre ke long ji ban se ba em pre ka thang to choro perfect lo la siri tumar julong lo alanga tumar ra ke mang ke la halo ke sumala tum ke BJP phana ning ke dok de mata aning ke hang he la bangso ke la halo tum hem pre ka phana ke mang lang tum mang mi posalang tum pen la bangso ko se mang me jada joini siri tum chi olo la se PHL sing long bang lo ko se alanga tum rat tum pen stame lam the pon long lo tante puthot e tum ke cheng pen ke jut lang potus na Birla Gate rong klarbong along Anthony rong pharapan rong asar kebat hemtun isi along kethenai pulote hemaripo henlu lapen rong along kethenai pulote rong asar themate rong asar henlu Karbi Anglong otor Mouse Council pen setami Karbi customary law aron ateng pen apun atchak kechok lim rong asar aphan kedam tang apor kechok alu bipajer ponlu rong asar abang putin ta amithang ahabar rong rup kachari aron karkan kepat epek atum aphan kangsai ajakong pen chenglo ason kapre kachari aron doan ajakong ta rong asar aphan si piponlu lason si haku phusar phisar arni pen Karbi akhe atum kekroi kapin chong aron ateng pen sar ke hokmati sar ke bat ajai mek jangmi poni phai khripli arni di phurong sopi pen parchot rong klarbong rong asar Anthony rong phar aphan chedon sar pen rong asar the bat ponlu Wopong asar, long sing be, hema asar, longri asar, achom asar, lapen, pho sorkari arong asar atum, cherap chitusi, manpeng, kit hedong Karbi apoho pensi, sar kimi, Anthony rong phar aphan poho, phung ponlu. Lapen sar ke pathir alun ke, wopong asar mati, long sing be pensi, rat angno, lun parju ponlu.